Iang oh keipweni pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wahu en Isonahnken, Koluken, Nahnalek, Nahnkeniei ko, wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government, oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Iet oaralapen sapwellimatail rohng kan: keieu, kapingamarangih patohier nan kahpwal en ketipin laud; keriau, koasoandi en sukuhl ong public elementary school kan en wehin Pohnpei; oh kesiluh, sapwellimatail iren mesenleng en wehin Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Ni January 29 en pahr 2021, government en Kapingamarangi kalohkidahr irair en keper de state of emergency ong deke Kapingamarangi pwehki ketipin laud ah mihmihte rehrail. Kapingamarangi Task Force patohwan kamwahwialahr arail wiepen apwalih mwomwen ketipin laud me mie sangete imwin pahr nekiero. Leledo met deke Kapingamarangi wia anahnehte sawas en mwenge en kak pokodoarlahng irail aramas me patopato pohn deke wet me patopato ni aramas 200 samwa. Mie dangken pihl kei me patohwan wia donation de sawas sang palien Micronesian Conservation Trust, International Organization for Migration de IOM, oh Embassy en wehin Japan me patoh nan wehin Pohnpei FSM. Met pwehn iang wia sawasepen apwalipen pihl oh kak sawas lel uwen ansou ieu. Uwen ketipin laud me mie pohn deke wet patohsangehr ni D4, met me wehwehki irair en keper, oh patohdiongehr ni D3, met me wehwehki irair en keper. Wahnsahpw akan oh wasahn padok wahnsahpw akan pohn deke wet ohlahr oh solahr kak apwalihada wahnsahpw. Seiloaklahng deke Kapingamarangi ong sawas en mwenge oh dipwisoun sawas teikan pahn patohwan wiawi ni Pwehpweri 18, 2021. Sapwellimatail ohpis en Kepina patohwan patohng Kapingamarangi Municipal Government oh Task Force en Kapingamarangi oh patohwan peki sawas sang wehi pokon ong deke Kapingamarangi ong ni sawas en mwenge, me duwehte rais, rahmen, poht, oh soangen mehn mwenge teikan me pahn kak iang apwalih kahpwal laud me deke Kapingamarangi sohsohpai rahnwet. Ire pisetin kan me pid pekpen sawas wet, komw kak call sapwellimatail ohpis en Kepina ni nempehn delepwohn 320-2235. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet pil pahn sangete Kolonia, wehin Pohnpei. Ni Pwehpweri 9 en pahr 2021, palien rohng nan sapwellimatail radio en Pohnpei patohwan alehdier ehu rohng sang kampahn sukuhl en wehin Pohnpei me kasalehda me sapwellimatail public elementary school en wehin Pohnpei pahn pwurohngehr doadoahngki arail tungoal koasoandi en sukuhl de normal school schedule tepda ni oahd Pwehpweri 15, 2021. Nin duwen dahme sansal me wiepen pekipek ong koasoandi en sukuhl en pwurehng doadoahngki arail awahn kasukuhl pwung de normal school schedule wet patohwan wiawihda sang Director en kampahn sukuhl en wehin Pohnpei, Mister Stanley Etse, ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, oh irail pwihn en COVID-19 Task Force ni Pwehpwuwar 8 en pahr 2021. Oh pwihn en task force wet pil patohwan pwungkilahr me Pohnpei Public Elementary School pahn pwurongehr doadoahngki arail awahn kasukuhl kan me kin patohwan wiawi the normal school schedule. Oh iet duwen koasoandi kan, irail pwihn en kaiahn de ECE lel pwihn kesiluh kan pahn sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 12 minit 10 daulih nin souwas. Irail pwihn kapahieu lel pwihn kawaluh kan pahn sang kuloak 8 nimenseng lel kuloak 4 minit 45 daulih mwurin souwas. Kesiluhwen sapwellimatail rongen rahnwet iei iren masanleng en wehin Pohnpei. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 1.5 kuloak 8 minit 12 nimenseng. Uh loal pahn mihmi ni piht 4.9 kuloak 3 minit 24 daulih mwurin souwas. Oh ehu ngalangal pahn mihmi ni piht 0.9 kuloak 10 minit 14 nipwong. Rahnwet ahng pahn mihmi nanpwungen paliepeng oh palimese ni knot 15 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 pahn ketipin. Nin soutik lel rahn kaunop ahng pahn mihmi palimese ni knot 15 lel 25. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 lel 9 oh pahn mie mwaramwarahken keteu oh pahn kak mie ngilen nansapwe. Uwen lomwlomw ren aio mihmi ni dikri 87 oh uwen lomwlomw ren rahnwet mihmi ni dikri 80. Uwen sosohngen keteu me mweredi nan irairen awa 24 mihmi ni insis 0.01, oh uwen sosohngen keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni insis 0.58. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 38 nin soutik, oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 45 nimenseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.